Natoma rirube gocha ase ecounty ya Kisii, goetera ewizara yaye eyemo, agataka bwerere aye buna omogavana, ng'a ncriteria ki gwatumegete komanya ng'a mbakoreti emeremo. Timanyeti ng'a ecomment yao nere ase eng'ana eyio. Ntagete goansa korwa buna gokwana, ecriteria, ntori gotumia criteria kende gionsi. Tinkoimoka korwa mwane, ntebe ng'a tindi goakana. Richiko ndire oria ogoakana na gotaakana. Nonya inche nkofeel bobe sana ng'a abanto mbakorete egasi, ng'a omonto nakorete 2015, 2016, 2017, 2018 taakanwa, nararia arenge, inki aye ngokora? You know, abanto mbaakanire, abanto twaakanire buna twachete twaakanire abanto. 2022 2022 abanto mbaakanetwe, 2021 mbaakanetwe. Egento kiane nkoboria, nararia barenge, abake. Of course abanto bande mbare abanto chicontractor nchire chingiya bake bairanire chicontract bande ng'a gavana gaki egento eke ekiara masakara ta ta tabete tarenge buya naende ntomanyete obokora mbwarenge oo twairanire econtract eye gaki aye anche otoe egasi tocompensate tocompensate egasi twakorete naende ng'aki genda obidi oegwe egasi okore naende onyekore inche kacha indoche egasi yakorekanire. Nekemanene ng'a omonto okorete 2016 parade ekorete ki? Teiyo. Lakini amasakara naro, onye amasakara kare oro, agoakanwa ng'a omonto nakorete. Obobe ng'aki abanto bande amasa abanto baakane 2016 na 2013 naende babwate amasakara batagete naende baakane bono. Iborie, korwa 2013 omonto naro oro 2014, 2015, 16, 17, mpaka 2020 nki batae ngoakanerwa nki control of budget riri ng'aki ataboreti baakane igo ng'a ebinto ebinde inche ngoteba ng'a onde bwensi obwate amasakara Okay. contract ende yonsi ebwate amasakara are boronge tiga ngotebie egento bangokora eri ne risakara Okay. econtract Bagenda, banyora ek napika econtract yao, nacha na photocopy nanyebeka iga iga, igoro iga narika ebinto biane, lakini igoro iga iga econtract eye, gokorigereria na ephotocopy. Bamanya gokora chiphotocopy karibu emerongo ebere, ebi fraud, aba bonsiiii pi, Okay. EACC ebwate is analyzing it, bonsi barangerigwe because it's a they were committing Okay. a crime by, by doing so. Ntwabarangeria togoteba ng'a aye onye gotagete nabo okoborigwa na abanto bago ba be serikali. Iga egento kere nkere ng'aki contractor onde bwensi okorete egasi, chicontractor chinde chinyinge, aba bokoroche abande ba Babwate amang'ana amange. Omochando omonene o ng'aki mbaria banchete embeo. Embeo naende ngento ki ego gava.